Nyob zoo os, hnub no peb mus saib nyuj na. Lub caij no ces caij ntuj no lawm os. Cov phooj ywg, tsis ntev twb yuav txog 30 lawm os, twb khwv tsis tau yam dab tsi. Nyiaj txiag los npaj tsis tau cia, khaub ncaws los npaj tsis tau tseg, ntshe tsiab 30 xyoo no ntshe nyob txawv xwb os. Ntuj tshiab twb los yuav txog lawm, tsis ntev ces twb yuav mag mus ua teb lawm. Ib tug neeg ruam ruam li yus no ces mus ua liaj ua teb xwb, luag tej tub txawj tub ntse ces noj peb caug tas ces luag mus koom ti, yus ces niaj hnub mus ua teb txheej xyoo los twb khwv tsis tau yam dab tsi li os. Pos pos huab liag lawm. Peb teb chaws no ces no no kawg li os.